mi ci rɔ la̱t kä media ŋuamɔ. Kɛ nyiri dɔk kɛ mama mual diaal. Kɛ nyiri tin kɔŋ ti ci la ruac thin. So message dee mi nan in kual lat la wee, wee kä nyiri dɔk kiɛ kä community dɔk. Kɛ ta̱a̱ nan in ci ruac cä kua̱r in kɔn diaal tin ci ruac la kua̱r dɔk. Cä message diɛn ca ben jek ca liŋ. Payam ni da̱ŋ 16. Tin kɔn in ca lat ɣöö kɛ ji̱ malä. Ci kɛn a go̱o̱r bi wei bɛ da̱k. I don't think tɛ ram mi ci duɔth kä dɔk. Kɛ dɔ̱ŋ dee ka nɛy tin kɔn in tin guut tin la ji̱ ɣa̱c ɣöö tin te thi̱n la dee ni. Cuny caap tin kulɛ buɔ̱m wec. Diɛw jɛ ca rɔ̱diɛn ɣer rɛy ri kä mi nan in te nuääri tekɛ thi̱n. Inɛ ciɛ mar mi cual i̱ ɣöö kui̱th thilɛ mi no̱ŋä. Dee mama mual diaal bä dee jiö malic kɛ tin diaal in dɔ̱ŋ ci liŋ. Kä community mi la community dɔk. Riɛk mi cɛ tuɔɔk kä te rɛydɛ kɛ mi jiee mi ci te thi̱n la tɛɛkɛ ti ŋuan. Kuäär ci easy. Mi tɛth wä duëlun yɛn ɛ yɛ tɔ̱ te yɛn kɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal. Mi tɛth jɔɔdun la tɛk ti ŋuan ti ku yɛn kɛ pith kä cia thuk ni kɛ lat kɛn diaal kä cia thuk ni kɛ luɔ̱c kɛn diaal. Ɛnɔ cärɛ kɛ ɣöö riɛkdan mëëdan ɛ tuɔɔkä. Tuɔɔk ŋäc kɔn luɔt dee dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mäni lia̱a̱ ɛ li̱w kɛ kɔn mäni mi cär kɛn tɛmɛ ŋäc kɔn ɛ. Canɛ thar yan ɛ kui̱c. Kä ɣöö ja̱ŋ lo̱k ni Riek Machar lo̱k nuääri ŋäc kɔn ɛ. Thilɛ nuäär mi go̱o̱rɛ ɣöö dee wä nhial rɛy kumɛ kä nɔmɔ. Ɛ bi tekɛ kuäär mi dɔ̱ŋ derɛ jek ciɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ŋäc kɔn ɛ ci kɔn ɛ kui̱c. Ba Riek Machar ɛ kuäär kä South Sudan mi la kuäär mi la vice president ŋäc kɔn ɛ. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä ɣöö ca nuääri ben nä ca ɣa̱c ɣöö ca ben puɔm kɛ lia̱a̱. Ëë näk nuääri kä Jubɛ kä tekɛ li̱th ɛmɛ ni ɛn tɛmɛ. Ɛ thilɛ mi thuɔ̱k mi ca jiɛn rat i̱diɛn ili̱w yäŋ ni ɛn yio̱w South Sudan känɛ mec nɛɛnikɛ. Kä cɛ lia̱a̱ cɛ jɛ. Walɛ nɛmɛ lɛ community mi cɔal i̱ community dɔk. Rat i̱diɛn mi kui̱ yäŋ cɔal i̱ Rebecca Nyakulani Kuɔn. Ɣän man Nyasibit Ŋuɛn Ya̱a̱r. Kä Dɔk. Lɛrä. Kä Wulu. Kä Piliny. Mi caŋ dee buath thi̱n kɛ tet mi cäŋ jiɛ yɛn tämɛ dee jäl rɛy dɔk nan thil ram mi dee ŋä naŋ kɛ tet. Dɔ̱ŋ dee ra wa kui̱ wä gua̱th in dee gööl ɔ dɔ̱ŋ yɛn dee ŋä naŋ kɛ tet cu rɛy lɛrä mi nan caŋ dee naŋ kɛ tet thi̱n. Dee jäl ŋän kä ruaadɛ thil ram mi gööl ɔ. Kɔn mi canɛ wee lanɛ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ɣöö ca lar kä Baibol i̱ thuɔ̱k latdɛ. I̱ bi thuɔ̱k i̱ bɛ ji̱ lony ilɔr. Tämɛ yɔm mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä community thɔ̱ŋ mi. Nɛy ti diaal ɛ ti tin cual i̱ nuääri diaal cuŋ kɛ jɔɔdan kä ɣöö kɛ nɛy ti supporter wut mi cual i̱ Riek Machar kä IO. Ti diaal ɛ kuäär rɔ̱diɛn nuɛn kɛn diaal ti kuääran ɛ ŋa, kuääran ɛ Riek Machar thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cäŋ mi tɛkɛ pa̱a̱tni ti diaal tɔ̱, pa̱a̱tni diaal tɔ̱ la wä kɛ wä jiɛn. Kɛ min ca wä peth kɛn rɛy in thɔŋɔ mi cikɛ wä tekɛ disagreement kä ti la̱t inan lät kɛ kɛ bi raan dee pɛk bɛ jiɛn kiɛ bɛ rɔ puɔm duun mi puɔmɛ. Kɛn diaal tuk dee ni kɛ liw kɛn diaal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal. Amäni Kitgwang Mëëdan ki̱t gua̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ mëë wee wä kac raar kä mechanic. Wee wä kac raar kɛ disagreement kä kɛ thɔŋ mi. Ɛnɔ. Amäni mi cär kɛn te mi nɛy tin kɔn ti thi̱n tekɛ thi̱n. Kä mäni kɛn bä ŋot kɛ still. Kɛ kɛn ji̱ IO tin kɛɛl kɛ ɣöö ki̱t gua̱a̱ŋ IO. Kɛ IO. Walɛ nɛmɛ cäŋ ɛ dan ci na rɔ̱diɛn jiɛc. Ɣöö kɔn ci nɛy te thi̱n kɔn dɔk. Ɛ tekɛ ti ci tuɔɔk ni kɛ nhiam. Cu na kac nhial, cu na käny nhial, cu ŋut dee lar nɔ dɔkɔ. Well, dee na tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi guɛy kɛ jɛ ɣöö ram mi nan in kualɛ support kiɛ kulɛ kuäär nath. Ɛnɔ kä raandun yɛn ɛ tɔ̱ kä bia jiɛn bia lar ɛ ɣöö nɔ kä kɔn ci nɛy te thi̱n. Kɛ kɔn ji̱ malä bia mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jɛn wɛy nan dɔ̱ŋ dee wek kɛ naath bi yɛn inyuɔ̱th naath. Yɔ ca wek kɛk kɛ jɛ bia gaak. Kä raandun lar kɛ nyɛ lar rɛth kɛn nya min duɔr yɛ raandun nu yɛ raanda ŋar la nyɛ ran lo̱w yɛ raanda. Raandan mi ca dap cieŋ kɛ kɔn mi la gatdan. Ɛnɔ mi jiɛc thuk duëël kiɛ jiɛc family kä kɔn mi laarɛ jɛ nɛ mɛ cɛ rɔ lot kä nɛy tin kɔ̱kiɛn bi kulɛ wee di. Cä ŋɛ̈dan ca lat ɛn puɔ̱c ɛmɔ kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci kac raar. Ti tɔ̱ thiac di̱t ni ti te rɛy na thuk duëël i̱ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ba lat ba wä jiäkɛ thiac di̱t ni ti ya rɔ̱diɛn puɔm gua̱a̱rdiɛn ya rɔ puɔm thi̱n. Yɛ mɛ ŋa̱cnɛ jɛ thun duël tin kɔ̱kiɛn. Bikɛ kac raar. Ɛn walɛ nɛmɛ ci nɛy ti̱ti̱ ti la kua̱r wec kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl pa yam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ci kɛn la ri̱ŋ nɔmɔ ci nɛy ti thi̱n ci nɛy da̱k go̱o̱r dhɔran mɛ kɔn dɔk. Ci nɛy go̱o̱r tɔɔl ɛ wä bi na da̱k. Ɛnɔ mi ci cieŋ mi cuɛl mama mual diaal mi ci jiɛn. Kɛ ruac mi ci mäni ɣän cä ŋɛ̈ny bä ci lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ li̱eŋ pay liŋ kɛn te cä rɔ jɔl lä tɔ̱ɔ̱c. Kɛ ka̱n kɛ liŋ ti yɛ loth piny ni kɛ sik ni mindan ni kɛ run waŋ. Pay ben kɛ nany tem. Mi cä kua̱r.